batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya bái brother ókkol? Bála de no táiba baade dua gorí deri, Allaye bála rakíbolla. Wotonor gour fikiror mazé tákibolla, táki faribolla, ze hono halotor mazé endilla dua gorír. Bála táki keéngorí faribó, endilla berbeijja fáñça ókkole zodi endilla thaime thaime endilla berberat táker en hoódde óile, zibá uggúa berbeijja fáñça en hoó, maincé bera sol en hoó, fáñça sol en hoó, berbeijja en hoó. Beci third class manúic baade mui hoitó somodde manúicore, third class mika bera solite. Tóu Rohingya zubanor hátire motte ete hono endilla third class maincóre juab donor zorurot no, eddur buzó. Baade yó hoó foredde zuban Rohingya ettó ibe añí Rohingya, añár zobin Arkan en hoó diya, ar zonor háñcot tákiyaré, bana zobin Arkan, zobin Arkan en hoó, ziyaindóre oinno koumoré di félar, fuaye baade Kiristan biya gorí félar. Te endilla zobin Arkan hoó táki giyói. Berbeijja eriya. Giya berbeijja híbare hoitó somodde, ó berbeijja fáñça. Aina, nai niki aina hoóde híbaye hákikot okat dahái de to. Aina hoóde híbaye hákikot sinái de. Aina taina nai niki? Tuáñra górot zai no faror en hoóde óile yar age de ebbar hoóilum, hono ekkán hotel totel gólot dóile át duibálla. Ére muúntu ekkán táke de, híyanor uzu ki gorí diyan duri sai are. Tui honnúa? Górot de hín ki? Tor cókollan saití, tor cókolot mazé ekkán, edún koumor hédmot gorór buli hoór, 12-13 bosór koumor hádem boniyaré koumor hédmot gorór buli hoór. Tuáñra kiyólla cúorot tuáñrar dol ói zargói, ula bandorot tuáñrar dol ói zargói. Islam mane de hítarar ekkán cókolot mazé nur táke, nur kiyólla zargói? Kiyólla zargói de, misá hotá hoódde hotálla, besa zoódde hotálla, hono zargói né, gibot goródde hotálla, hono zargói né, koumor bodnam goródde híyanolla, hono zargói né, moloi no cúçor, mastor no cúçor, koum no cúçor, bóin no cúçor, bái no cúçor, fua no cúçor, hála no cúçor, bekkúnor gibot goródde hísafe hono, Allaye tor cókolottú nur híyan loi giyé goi, kessú alamot. Ainar muúntu foille ekkán dana ót faibolla hé dura holodde nai niki tottú? Nai falla. No táile hoitó somodde, ete toré tui sinós né? Tui honnúa toré tui sinós né? Tor ekká goríyaré otit loiyaré yad goríyaré aicá na, tui hoódde, tui bicí asóle añárar murubbi ókkole hoóde, zaré ze zattari te gorér en hoóde óile ítare beccúa en hoóde, beccúa en hoóde óile bodda uggúa fáñci kiri. Social media mazé 12-13 bosór koumor hédmotor mazé hádem boniyaré tokrir gorór buli hoór. Na fua uáre ekká goríyaré torbiyot di faillí, na ziyaindóre torbiyot di faillí, na beçuwa nizor banaiyaré rakí faillí, na egana guccí hoóde híin loiyaré mili tái faillí. Tóu zodi hé duror third class-or mazé foóñsi giyós goi en hoódde óile koumor muúntu nai, koumor hádem, añí Háfez Solimullah, nahmaduhu wa nusalli ala. Íba faida asé né? Faida nai falla. Duniyar mazé zedún Ruáingar gibot tui goijjós, zedún Ruáingar gibot tui goijjós, duniya fura Ruáinga miliyaré zodi hédun gibot goittó sar en hoóde óile ek mac training di 40 lak Ruáingaye ek mac training di baade cíkiyaré. Ar ek mac zodi gibot gorér en hoóde óile toré to gibot gorí no faribó. Bekkún miliyaré ekzon duizon homodde, 10 zon hén homodde no. Tóu hé toré uggúa gibot insán. Hé, tui uggúa háli bicí niroc sísliyaré besa zodde, héndilla mikká manúic na, tui thiañ diyaré besa zodde, hélaikka toré thiañ di kinibó. Na honikka toré kurisi hoóde híyan amma lar kurisir mazé buá garaiyaré ek sát boi hén hoiyaré kinibó. Hé duró laikká no. Tóu hoddúr goros hén hoódde óile honikka zodi telifón mariyaré fálana berbeijja, endilla endilla ekka hotá hoó foredde ekka gorí ar iya fálanar babote hén hoódde óile moto tui besa giyós goi kiyá? Tottú berberá foredde adot ói giyé de maincóttu nicá ari. Ek ek zonor ek ek dhilla nica. Nica hoóde ibá adot. Adot en hoóde óile tottú gibot gorí adot nica ói giyé goi diya, céraf bana híyanolla. Noóile tolla na foribar gom asé, góror femili gom asé, na beçi gom asé, na fuain gom asé, na zíain gom asé, yá háñtok ek hoilla tin óile de bóinor de gom nái tolla ar. Tóu ze insanolla, ze uggúa januarolla feçottí niyóille de hín gom januaror dóleri. Feçottí niyóille de hín uddá de tuáñra de alok alok ói giyé goi. Tóu tu koumolla uggúa ói faribí lanne no faribí tóu. Tóu tólla ainar muúntu foriyaré cokollán sai baade tor cokolottú nur kiyólla zargói. Morade foribó. Na bóle nur zargói de honó tor bútore honó burai adot asé né, gibot gorá hén hoóde óile zenattí aró, endilla giya diyé de, mesal diyé de né. Hín ekká giyal gorí saic né, arekkán hotá hoitó somodde. Toré tui uggúa koumor hádem, tolla bóliyaré maincé endilla endilla ókkol ARSA lla tui dawot dili, toi tor dawot loiyaré maincé ARSA support goijjé en hoór, hondilla bokwas manúic dehón né. Tui foila cúrut 2014r mazé Abu Ammar Jununiye ziín koumolla báfa sinta gorí Arkanot lamibálla zibá plan goijjíl, plan híbalai Abu Ammar Jununi Arkanot góille goi, plan híbalai aró tui eré dhoukor hol buáili, ódode plan híba diyaré. Zar hantattí gorá foribó, zar farattí gorá foribó, en hoiyaré 500 tiyar dóre, giya bajet boriyaré, baade maincótti maicé 100 tiyar dóre nile tiya tulibálla saiyós, kessútti tuillós. Mane, zetó mazé toré híyanor mazé hák thú en hoiyaré sém maijjé tor híin koume nólo. Abu Ammar Jununir name de sába no deké de manúic híine Abu Ammar Jununi de Arkanor mazé uiththé híbar awaz, híbar hátire duniyai zedún koumor bútore 97% híbar support ot giyé gorór. Sur kutta dheñr usar bari háiban gorí aré tui ódode thaim bottor de ere gau, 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 aijja 10-12 bosór guzor ór en hoór. Mogor ú barore rakuwa raki diyós. Hé noni? Tor ekkán napaikka zuban yián loiyaré zibá, Maulana Mustak sáf. Híbar ziyán ekkán mani bottomisi gorí aré nam dóros. Toi tui hélaikka de honó no. Abu Ammar Jununire attack gorí faredde hélaikka de no. Ar toré zodi tui hádem koumolla tui uggúa hásti hén buzor en hoódde óile, uggúa ARSAr supporter nam diya no foribó, folanar fua, dasnar fua, folanar baro, tar baro hén hoó no foribó, uggúa hala mikká, baiththá mikká, gorib mikká, héndilla uggúa ARSAr supporter antaicca. Ar uggúa hottí tui galsalu, giboti. Mane, uggúa online ma vote gorí saicce, vote gorí sailé uitar nam hoó no foribó, ARSAr supporter uggúa rong hala óile bade de saize bari mikká óren hoódde óile gorib mikká fua. Ebe, murar háñsainna mikkár héndilla antas gorí hobi deri. Uggúa murar háñsainnar uggúa fua hala gorí baiththá gorí mogor híba ARSAr supporter ar dháhottí berbaijja Solim. Na bóle añára vote gorír, haré hone fosón goré hén hoódde óile tui hítar dháhottún, cótor mazé giya no óibo, 95 de, ódode fañse héndilla no óibo. Noóile antas gorí saicce na. Ar zodi hére héndilla óren hoódde óile tor napaikka zuban yiáni, Abu Ammar Jununire attack gorí, baade Maulana Mustak sáfore attack gorí, aré tor zubanottún yián de napaikka mikká, mamala ónni. Toré tui ziyán ekká corom háiya no sinos, sei itarar nam dórodde eriya napaikka zubane fak maincór nam dórodde héndilla mikká. Arekkán hotá hoóidde, poraye cadi me, poraye cadi me Abdullah Dewana en uggúa hoó falla ete. Héndilla uggúa hoó ete. Poraye cadi me Abdullah Dewana. Na tui cadir mazé honó ekkán geidor mazé kar sek goríbolla hé dur okat tor asé na toré raikké. Na cadir mazé tui honó ekkán maincóre kermos goríbolla héndilla, na cadir geidor mazé zaibolla, na cadir tui dawot faiyós. Mane, héndilla zagar mazé zodi tui cadi loiyaré zodi, cúndor federa, moza, tita, nun, anuni, híyan gorór en hoódde óile bora bottomis adimi baiya. Hé? ARSA hoóde híbare Abu Ammar Jununi ya ARSAr fighter ól ya ARSAr ulama councilor murubbi ól ya Maulana Mustak sáf híinore koume support goríbo, koume hítarare baade hémayet gorér, ya ARSAre diyé, loiyé, háiye, loiyé, gúnzaiyé, aram goijjé, hoor finné, dress finné, laçí loiyé, holom loiyé. Híin, moslahar zetará hémayet goijjé hítarar. Yá híin zodi ARSA r uggúa gura fuaye háfel uggúa bekkún, yá ARSA r uggúa lamba maincé háfel uggúa bekkún, yá ARSA r uggúa ranga fuainde háfel uggúa, yá ARSA r uggúa hala fuainde háfel uggúa, yá ARSA r mazé ham goré dé héndilla, yá ARSA r mazé bát añçái dé dé hítara háfel uggúa, yíanor háibo dé, yíanor juab sual aibó dé hattún zetará diyé hítarattún. Óra poraiya cádi me Abdullah diwana begairot. Tor kiyá bái híine faltu hotá, híine folana ikká zargói dé, tuáñra iín no dekón dé ki, háiwanor fua háiwan. Hé? Alfaz bura ói zaito sar. Óra facikor fua facik, napakor fua napak. Tor kiyá bái híine? Tui hon? Kutta óra, kuttar dol gau gau goró, na ziya asé átot mazé, na bái fua asé átot mazé, fuaye zuta loiyaré Jiddar mazé gal salu goró dé hére, nargaza dóri ar óra gañtor mazé góiles goi dé, héntun fuaye niyalaibar somot zuta kúli maitté saiyé dé, iín kuttar dol gak goró dé, yíanolla bóli toré niyalaitá aforor beizzitta, héng hoiyaré toré zuta loi maitté saiyé dé, yían dó ahol no, atottí ahol óibo né, no óibo to. Tóile hoitó saidde, toré ki tar ma bafe gibot gorí gorí zormo diyé niki? Ere egena guccí nái tottún? Egena guccí táile hítarattú fusár gorédde, na bóle tar bafe giya milonor mazé honó gibot goijjé dé honó, giya cámaiyar dolottí aiyaré ganga gai gibot gorí gorí aré honó cámaiyar dolor hékkattí aiyaré honó zormo diyé né dua dur sára. Na, Rebbi Oli doroni dhaikké dé hére kolma dua sára toré de gibot gorí gorí aré zormo diyé óra cúl háiye. Hé? Cúl háiye dé honó, gibot gorí gorí cúl háiye dé honó, noóle tui endilla giboti kella? Toré kiyá bái tui hon uçú? Ze zagar mazé fuaré fua banai rakí no fara, ziyóre zi banai rakí no fara, ze zormo di félaiye dé januare, ze no dé zormo diyé, te dud sára diyé mottor baade ikká dui ikká dal betal ói giyé goi héndilla, toré no dé héndilla zindigi. Toi ze zagar mazé tor zindigi héndilla, tui uggúa maincór koumor help, tui koumolla mehénnot gorór en hoódde óile koum tor support or mazé táibo né? Tor support or mazé koum no tár en hoódde óile, zetará support or mazé koum asé, hítara zodi tui attack gorór en hoódde óile gom gorí bottomiz no ni tui. Córm asé na aina? Aina ekkán laibo né? Laile hoddúrot asós moré hoóis na, aina ekkán kini di farom fán. Fiçor mazé bañdí dim, noóile kualor mazé bañdí dim. Sai faros fán. Tui honnúa, tor cokol hondilla, tor nur kella giyé goi, tui bottomizi goródde, biyadobi goródde, gibot goródde, baade misá hotá hoódde, hotólla. Zedún tui hoódde misá hotá no hoós en hoódde, tui zedún misá hotá hoiyós. Ar zone hoitó hoiyé dé ekkán hotáre, híanoré zasai gorí no sai, ar zodi tui social media mazé hotá hían, tuhomot hían lagor en hoódde óile duniyar mazé híattar misá hotá ar nái. Hé no ni? Tui naki híattar bec dam loi ar besa zadde. Híattar bec dam loi besa no zasá. Walla besa no zasá. Kiyólla hín muke hoi faron de hotá. Hín muke hoi faron de hotá, toré telifón mari ar einla einla ekkán hotá hoó foredde hén hoilé mottor, tui híanoré ekbare tolla foros óiye fán, foros giya sunnot muakkadattú ar beci eri foros óiye fán gorí, tui hén lekí ar hoó felos. Tui uggúa héndilla nikamma uggúa manúic, bottomiz manúic, giboti manúic, hákikot talac gorí no saiyaré, baade ar zone ekkán hotá hoitó hoór en hoódde óile hían zasai gorí no sai gibot goródde héndilla uggúa besa zaiya gur. Toré kiyá bái nafaikka zuban hían, Abu Majnun nam dóraiyé. Te nafaikka zuban, niros, third class zuban hían loiyaré ami giyar Maulana Mustak sábor nam dóraiyé. Aib no ni beça? Aib sinse na, aib sinibo hontún? Cúl háibar somot zodi gibot goijjé dé, héndilla mikká ói fán lager. Hé? Beça, córm asé na beça? Toré tui boniyaré tái no faros, torgín tui banaiyaré rakí no faros, fua horé giyói, zer fua sindir her zar goi, ite ikká zar goi, beçiye gór goilté no der. Hé? Tui ki aré koumor hádom hoiyaré guzar? Aib no ni, aib no ni, aib sinse na beça, moribar ottu iddo ni. Hé? Cokol, cúoror cokolor dol no dehór. Hé? Zete oto. Kiyólla misá hotá hín bútore beci misá hotá goli giyói to. To hín samottún, cokolottún, keñcor gujja gujjattún niyolodde. Intin sais, aina sais, aina sais né, aina sai baade tui honnúa hoódde hín ki? Natto fuainde tui corom nai to, tora safarang mazé 8 mac no saiyé dé hére. 8 mac no saiyé dé híbar mazé corom tuli félaiye niki, nas baade aró keén keén óiye hozani. Noóile tottú edún corom kiyólla giyé goi, natto fuainde dol zat dór kiya, ekka de ekka. Hé? Natto fuain beci zap diyos to, tui hín ere safarang mazé zap diyos ere, ere mojburi toré dóri loi giyé goi, ere zap diyos deri osubida nai. Ere social media mazé en fak decót aiyóre keén zap dór beça, keén óibo de maole. Manúic nafak ói zaibo manúic de. Tor ín hotá fúne din. Aif sinsana uçá beyadob, bottomiz soriyar. Bodoli faron no sá, bodoli faron no sá. Honzon fuaindor hátir no sós né, manúic zon, fuaindor baf óile, toi fuaindor hátire ekka gorí kurbani diya fore. Híyan no cíkos? Cíkse na, kurbani dese na, fuainde dei no fare de óni. Toi tui zodi kessú nizor hástire, bottomizi hásti ziyán asé, yá biyadobi, bad akhlaki, híyanore mithai diyaré bála rastar mazé aiccé na fuaindor hátire.